Rüyada ekşi yemek, kişinin hayatında sabır isteyen bir durumla karşılaşacağını ve bazı meselelerin beklediğinden daha keskin bir etki bırakacağını gösterir. Kadim tabirlerde ekşi tat, hem uyarı hem de arınma anlamı taşıdığı için rüyada görülmesi. Bir kırgınlığın giderilmesine, ertelenmiş bir hesabın gündeme gelmesine veya kişinin dikkatle ilerlemesi gereken bir sürecin başladığına yorumlanır. Tadı hafif ekşi olan yiyecek, küçük bir sıkıntının hızlıca aşılacağını, yoğun ekşilik ise köklü bir konuda temkinli olunması gerektiğini anlatır. Ekşiyi isteyerek yemek, değişimi kabul etmeye hazırlığı. İstemeden yemek ise içsel bir rahatsızlığın dışa vurulduğunu gösterir. Psikolojik açıdan bu rüya, duygusal gerginliğin çözülmeye başladığını ifade eder.